Santos O. Aureos, asin Leticia R. Abiog, buot mag-agom ki Cheryl Morico Salvador, 44 years old, single, kan Manggayawan, Kanakman, Camarines Sur, aki ni Florentino A. Salvador, asin Teresita M. Morico. Enot na tawag, Ryan Timothy O. Claveria, 29 years old, single, kan 158, Zone 4, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, aki ni Raul Guido T. Claveria, asin Lerma Oferina. Buot mag-agom ki Maria Jamil Di Padua, 31 years old, single, kang 7 Jacob Extension, Liboton, Naga City, aki ni Camilo V. Di Padua, asin ni Joy R. Jove. Si Louie Maravilla Breboneria, 34 years old, single, kang San Felipe, Naga City, aki ni Luis B. Breboneria, asin Teresita A. Maravilla, buot mag-agom ki Angeli Marquez Santo Niño, 27 years old, single, kang namuat Gainza, Camarines Sur, aki ni Bonifacio A. Santo Domingo, asin Angelita M. Marquez. Sa ikaduwang tawag, si Hinios R. Baclao, 28 years old, single, kan Lamidalya Piodoran Albay, aki ni Benito E. Baclao, asin ni Gemma M. Romero, buot mag-agom ki Teresa A. Frias, 26 years old, single, kan St. Joseph Compound, Jacob Extension, Naga City, aki ni Rolando P. Frias, asin Marites D. Arcoires. John Romart D. Atienza, 30 years old, single, kan Block 7, Lot 27, Parkview Village, Zone 7, San Felipe, Naga City, aki ni Ronald C. Atienza, asin Maria Rita C. De Leon. Buot mag-agom ki Ara May R. Abines, 30 years old, single, kan Zone 6, San Jose, Milaor, Camarines Sur, aki ni Rosel S. Abines, asin Alma M. Rivera. Si Darren Raymond D. Dario, 32 years old, single, kan Palanan, Makati, aki ni Nilo S. Dario, asin Ederlina B. Rosales. Buot mag-agom kay April Pauline Paz B. Yarobe, 32 years old, single, kan Peña Francia, Naga City, aki ni George S. Yarobe, asin May Magdalena I. Velasco. Sa ikatulong tawag, si Faustino Kim Bagalay Galvan III, 27 years old, single, kan Garcia Street, Sabang, Naga City, aki ni Faustino T. Galvan Jr., asin Elvira R. Bagalay, buot mag-agom ki Jason Barameda Castillo, 27 years old, single, kan Deca Homes, Granville 1, San Felipe, Naga City, aki ni Jaime C. Castillo, asin Arsenia S. Barameda. Kung sisay man po an may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tolos man magdolok sa satungkura paroko o magdiyan sa opisina kan parokya. Salamat po.
Diyos maray na agaliwat sa indo mga tugang. Ngunyan, yaon na kita sa ikatulong Domingo nin Kwaresma. Ang tema, ang pagkapaha sa tubig nin buhay. Sa selebrasyon kani Eukaristiya ngunyan na Domingo, pinapagiromdom sa satuya na ang pangangaipo na maging maimbod sa balaog nin bunyag na satuyang inako. Kaipuhan niya to ang tubig nin buhay na madara sa satuya sa kahadean nin Diyos. Kaipuhan man niya to ang mga sakramento urog na ang Eukaristiya, tanganing makamtan niya to ang buhay na mayong kasagkoran. Ang Santa Misa ngunyan pangengenotan kan satuyang namomotan na kura paruko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, matindog na po ang gabos. Sa ngaran ka Ama, asin ka Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu, Maray naga sa indugabos mga tugang, Diyos maray na agaman po. kaibahan niya to sa laog kaan misa, ang mga aki, mga kandidata, para sa tuyang Easter Angel, ngunya na taon, asin sa atubang nindo, sinda saro-saro na ipepresentar. Sa atyan, bago mag-final blessing. Mga tugang, ako ang taas tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka. Mamibi kita, O Diyos, ginikanan kan gabos sa pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan, sa pag-ayuno, pagpamibi asin paglimos. Kaugaying hilinga, ang pagpahayag kan samong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan samong konsensya, danay napaitaason kan sa imong pagkaherak. Huli kay Jesucristo kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po. An mga Israelita nagpahayag kan sa indang mga reklamo, ninhuli sa mga kasakitan na sa indang namamatean sa disyerto. Sa tahaw nin mga kasakitan, da isinda pinabayaan nin Diyos, hinanyogon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Sa saindang pagkapaha ang mga tao nagngurub-ngurub laban kay Moises. Tadaw tayo linuwas mo kami sa Ehipto, kakadanwan mo kami sa paha. Kami asin ang samong mga aki, patin mga hayop. Huli ka ini si Moises nagsabi sa kagurangnan, ano ang dapat kong gibuhon sa mga tawong ini? Kung palaton sinda, tibaan gapuon ako. Ang kagurangnan nagsabi kay Moises, umagi ka sa atubang kanbanwaan. Ipag-iba mo ang nagkapira sa mga gurang sa Israel. Daraha ang sungkod na ipinukol mo sa Nilo asin paduman. Uya, matindog ako sa atubang mo, duman sa gapo sa Horib. Pukulon mo ang gapo asin mabolos ang tubig na inumon kan banwaan. Sirin ang ginibo ni Moises sa atubang kan mga gurang na Israel. Ang lugar na ito, ginaranan, Masa, asin, Meriba. Huli ta sa pagngurub-ngurub kan mga Israelitas, asin huli ta sinugutan ninda ang kagurangnan. Kan sinabi ninda, uya daw sa satuya ang kagurangnan. O, dai. Tataramon kan kagurangnan. Salmo responsorio. Kung ngunyan madangog nindo ang kagurangnan, hari pagpatagasa ang puso nindo, sa tuya pong aawiton.
Madya mag-awit sa kagurangnan, ipag-ugma niya to ang gapo ni sa tong kaligtasan. Madya magpasalamat kita sa iyang atubang, magpasalamat asin mag-awit nin kaumawan. Madya magsamba kita asin lumuhod, lumuhod sa kagurangnan sa satong kaglalang. Siya ang satuyang Diyos, kita ang banawaan na sa iyang tinubos. Dangugon nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso, arog duman sa meriba asin sa masa salantad, kan ako pinagsugutan kan sa indong mga maghurang. Iwinaras sa satuya an balaog kan pagkamuot nin Dios sa paagi kan Espiritu Santo, asin sa paagi kan pagkamuot na ini, kita naglalaom na makaheras sa kamurawayan nin Dios. Hinanyugon po niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya huli kay Jesucristong kagurangnan ta sa bagsik kan pagtubod, kita naging matanos, kita nagmatuninong sa Diyos. Huli kay Jesus sa bagsik kan pagtubod, kita nakalaog sa kamugtakan na ini nin grasya, na kita nauogma sa paglaom na makamtanta ang kamurawayan nin Diyos. Asin ang paglaom dahil nagdadaya, huli taan pagkamuot nin Diyos, iwinara sa satuyang mga puso, kan Espiritu Santo na itinao sa to. Mga maluya pa kita, kan sa takdang panahon, si Kristo nagadan huli sa mga tawong parakasala. Totoong masakit na magpagadan huli sana sa tawong marhay. Alagad maugmang magpagadan kun para sa tawong tunay na maninigo. Alagad ang nagpapatotoo na ang Diyos na momoot sa to, iyon na si Kristo nagadan, mantangyaon pa kita sa kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasa Indo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susok kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus kaipuhan na mag-agi sa Samaria, asin siya nakaabot sa sarong banwa, nangangaranan na ang ngaran Sikar, harani sa daga na itinaon ni Jacob. Si Jesus pagal sa pagbaklay, nagtukaw sa gilid kan bubon, asin kaudtuhan na gayo. Sarong babae na taga Samaria, duminatong sa pagsakdo, asin si Jesus nagsabi sa iya, "Painuma ako." Ang mga disipulos nagpabanwa sa pagbakal nin kakanon. Ang Samaritana nagsabi, "Hudiyo ka, asin ako Samaritana, ta daw ta minahagad ka sa ako na painumon ta ka." Ang mga Hudiyo asin Samaritano, dai nagtitirinuhan. Si Jesus nagsimbag, "Kung maaaraman mo ang balaog nin Dios, asin kung si Isay ang naghahagad na painumon mo, ika mahagad sa iya, asin ipapainom sa imo tubig na buhay." Ang babae nagapot, "Kagurangnan, dai kan isasakdo asin hararom ang bubon, sain kamako anin tubig na buhay." Dakula kapasa sa mong ama na si Jacob, na nagtao sa mo kan bubon na ini, na pinag-iinuman niya, asin sa iyang mga aki, asin mga hayop. Si Jesus nagsimbag, "Ang minainom kan tubig na ini, mapapaha giraray. Alagad ang minainom kan tubig na sa kuyang itatao, dai na mapapaha, sagkod sa buhay na daing kasagkoran." Ang babae nagsimbag, "Kagurangnan, tawi ako kan tubig na iyan, tanganing dai na ako mapaha, sin dai na magdigdi sa pagsakdo. Kagurangnan, nahihiling ko na ikasarong propeta." Ang samong mga magurang nagsamba sa Dios sa bukid na ini, alagad ika nagsasabi na ang lugar na dapat pagsambahan sa iya, iyo ang Jerusalem. Si Jesus nagsabi, "Magtubod ka sa ko, babae, harani na ang oras na kamumasamba sa Ama. Bakong sa bukid na ini, ni sa Jerusalem, kamo magsasamba sa dainin do midbid. Midbid mi ang samong sinasamba, hulit ang kaligtasan hali sa mga Hudiyo. Harani na ang oras na ang mga tunay na parasamba magsasamba sa Dios sa Espiritu asin katotoohan. Huli tayo hinahanap ni Nama ang mga siring na parasamba. Ang Diyos Espiritu, iyo ang mga nagsasamba sa iya, dapat na magsamba sa Espiritu asin katotoohan." Ang babae nagsabi, "Aram ko na madatong ang Mesiyas, ang Kristo. Pagdatong niya, ang gabos ipapaliwanag niya sa mo." Si Jesus nagsimbag, "Ako iyan, ako na nakikipag-ulay sa imo." Dakol na mga Samaritano sa banwang ito, nagtubod sa iya, hulit ang babae nagsabi, "Sinabi niya sa ko, ang gabos kong naginibo." Kaya pag-abot kan mga Samaritano, nakimaherak na magpawalat siya sa inda, asin nagpawalat dumanin duwang aldaw. Orog na nagdakol ang nagtubod, huli kan sa iyang sinabi sa inda. Asin nagsabi sinda sa babae, "Kami nagtutubod, bako nahuli takan sa imong inosip, nadangog mi, asin arami na siya tunay na iyo ang paratubos nin kinaban." Maray na bareta kasatong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sumaray na agaliwas sa indugabos mga tugang. Ang liturhiya niya itong unya na Domingo, ikatulang Domingo kan Kwaresma, madalion lang po. Ikatulong Sunday na kita kan Kwaresma. Tulo na sa nang simana, tulo na sa nang Domingo. Sinmalaog na kita sa selebrasyon kan Simana Santa, parang kailan lang. Singonya na Domingo, ipinapaabot sa tuya kang liturhiya na si Kristo, iyo ang nagsisimbag sa kapahaan, sa kadakol na kapahaan kan buhay niya to. Si Kristo, iyo ang nagtatao kan tubig na magsisimbag sa kapahaan, urog na kan sa tuyang kalag. Kan tubig na ipapainom sa tuya, sabi kan Ebanghelyo, tanganin dahil na kita mapaha giraray. Aram niya ito mga tugang kung gura ano kahalagaan tubig sa buhay ng tao. Saro sa mga necesidad kan buhay, iyo an tubig. Sabi ninda, we can live few days, miski dahil kita nagkakakan ng solid food. But without water, madali kitang magagadan, amay, kung dahil na kita mag-inom.
Kaya nga ni, ang pangangaipo kan hawak sa tubig, namamatian niya to, arual daw, sa pagkapaha. Kasi ng pagkapaha na iyan, pagpapahiling kan, mas hararum pang kapahaan kan buhay nin tao. Bako lang, hawak ang napapaha sa satuya. Kundi an kalag nin tao. Do minsan, dahil niya to iyan natatawanin pansin. Ang kadakol na pagkapaha niya to, asin ang urog na pagkapaha niya to sa mahal na Diyos. Without water, we cannot survive. Sabi nga ni kan may mga nagsurat, sabi ninda, maabot ngayang panahon ang pag-iiriwalan kan mga tao tubig. Iyon ang kausa kan pag-iiriwal kan mga tao. Kung sisay ngaya ang igwaning source sin tubig, iyo ang makapangyarihan, ang tubig iyo ang nesisidad nin buhay. Ano ang mga kapahaan niya to mga tugang? Minsan ang iba paha sa pag-ako kan kapwa. Narog kay itong Samaritana sa Ebanghelyo. Kan si Jesus nag-abot duman na paha asin nag-abot man si Samaritana, nakiulay si Jesus, tawi man ako nin tubig. Sabi kan Samaritana, Hudiyo ka, nakikiulay ka sa ko asin naghahagad ka nin tubig. Ang mga Samaritana, taga Samaria siya. Ang Samaria po, part yan kang northern part kang Israel. So part yan kan Israel. Kundi hababa ang paghiling sa inda kan mga Hudiyo na nanyaon sa Huda, sa Southern Kingdom. Ini mga tao sa Samaria exposed sa mga pagan lifestyles. Kaya sa indang pagkabuhay, na-influence man kan mga paganong gawi. Kaya ang paghiling sa inda kan mga tao sa Huda, hababa. Kaya sabi sa Ebanghelyo, dahil sila nagtitirinuhan. Even the Samaritan woman thirst for acceptance, pag-ako sa inda, bilang sinda, asin ano pa man sinda, kadakol na mga tao araw ka iyan. Di kita napapahalagahan, nin susog sa satuya, huli ka, hinihiling kita na siring sa nakaini, arog sa nakaini. Si Jesus, iyo ang nagpuonin, pakiulay duman sa babae. Dahil niya hiniling ang sa iyang estado. Misingani siya, Hudiyo, na hali sa Huda, sinitong babae, hali sa Samaria. Sa kurso kan pag-urulay, sabi ning kakurangnan, kung ara mo sa nangaya, kung mibid mo sa nangaya ang kaulay mo, mahagad ka ngaya sa iyanin tubig, asin ang tubig na iyan, magtatao sa iyo mo nin, magsisimbag kan kapahaan mo, asin dahi ka na mapapaha sa kud pa man. Sabi kay itong babae, tawi ako kayan tubig na iyan, tanganin dahin ako magparabalik-balik digdi. Mahiling niya to, saro pang kapahaan kay itong babae, pagal na siya magparabalik-balik duman. Pagal na kan mga ginigibo nyo arual daw. Kaya kung pwede pa sa natawas ako ang tubig na iyan, tadahin ako magpaparabalik-balik, mapundon ako sa kapagalan. Pagpaparasak do digdi arual daw, sa kainit kan saldang. Kadakol kita ning siring mga nakapahaan. No arin daw matapos ang pagtios, ang mga kahandalan sa buhay, ang mga iniisip niya to na dahil lang kanday niya to pagturog, maray na salud. Ano pan mga kapahaan niya to na kung pwede sana maglihis ang mga gabos na ini sa buhay niya to, trials, problema, many forms of them. Asin dahil niya to aram kung paano rin matatapos ang bagay na ini. Si Jesus ang nagsimbag sa kapahaan kay itong babae. Later on, sa pagpadagos ng stawiyang paghurup-hurup, dadarahon kita sa pagkasabot na si Kristo ang magsisimbag sa tuya sa mga kapahaan na ini. Tanganing mapundo na kita sa pagparahandal. Tanganing magsarig sana kita sa iya. Asin sa tuyang pagturog, miski kulang, asin hahandal kita, sa iya kita magsarig, ta si Kristo ang magsisimbag kan mga kapahaan na ini sa buhay niya to. Dahil sinabi sa Ebanghelyo, pero sa kurso kan pag-urulay, igwang sinabi si Kristo, duman sa babae, apuda na ngayaan sa imo ngayang agom. Tapos sabi ka itong babae, mayo man ngay ako ning agom. Sabi ni Kristo sa iya, aram ko ngayang mayo kang agom. Ito limang ngayaan kaibahan, dating ngaya limaan sa imong kaibahan na lalaki sa buhay mo.
kapahaan sa katanusan nin buhay. Sa huring parte kan Ebanghelyo, inistorya kan babae sa mga Samaritana. Ipinahiling niya nga sa kuya, ipinasabo sa kuya kan taong ito, ang gabo sa kuya mga ginibo. Asin namuklat siya sa pangangaipo na kaipuhan niyang baguhon ang sa iyang sadiri. Kapahaan sa katanusan. Igwa sa tuya mga tugang, nin mga tao na gusto nang makaluwas sa sarong sitwasyon, alagad na sasakitan kung paano, alagad aram niya ito na kaipuhan kitang magluwas sa siring na sistema nin buhay, tabakong tama para sa satuya, na pirmi kita nyaon sa siring na sitwasyon. Alagad ay itaaran kung paano kita makakaluwas. Kung siya ang matabang sa tuya, tanganing kita magkapagdesisyon na magsabing habo ko na, tabako ining tama para sa kuya. Araw ka itong babaeng Samaritana, siya ang nagpamuklat sa sakuya, kan mga bagay na sakuyang naginibo. Si Kristo ang magtatabang sa satuya. Later on, nasabutan niya to, huli kan padagos sa pakikiulay ka itong babae, ki Kristo. Nahiling niya to ang masararong pang pagkapaha ka itong babae, ang sa iyang pangangaipo sa Diyos kung saan siya magsasamba. Sabi ng kagurangan, maabot ang panahon na magsasamba kamo bako na sa Jerusalem, kundi kita magsasamba sa katotohan, sa espiritu, sa kadakol na mga kapahaan niya to sa buhay. Minsan dahil na aram kung ano talaga ang satuyang kaipuhan. Kung iyo po, may mga nagsasabi, mistaken needs. Kasi most of the times, ang satuyang esfuerzo sa paghanap sana sa mga hinihiling niya to na kapahaan ta sa hawak, sa kinaban. But if we only have to listen, if you only give time listening to those things, maaaraman niya po itong deeper need pa, makulang kan satuyang kalag, kundi kan akan satuyang hawak, kundi kan kalag na napapaha kan bagay na iyan sa Diyos. Sa kaduang babasahon, nasabutan niya ito kung paano ang kagurangnan nagsimbag sa kapahaan, sa pangangaipo kan tao. Sabi ni San Pablo sa iyang surat sa mga taga Roma, si Kristo ang nagsimbag sa kapahaan niya to sa kaligtasan. Hulitakan panahon na kita makasalan, ilinigtas na kita. Tanganing buksan giraray ang agihan niya to, pasiring sa mahal na Diyos. Sinabi sa ikaduwang babasahon, masakit na magdusay kan buhay para sa tao, sa sarong tao. Pero minsan nagigibo niya to, huli sa pagkamo at huli ta, namumuutan ta ang sarong tao. Kaya may mga tao na ready to die for somebody whom they love. Pero ang magdusay nin buhay para sa imong kaiwal, para sa mga taong day maninigo kan buhay mo, alagad dudulutan mo kan buhay, day mga ani ka mo rumidbid, inang ipinahiling ni Kristo sa satuya. Sabi ni San Pablo, na kan panahon na kita makasalan, sinday maninigo, garo day maninigo, kan pagkamo utin kagurangnan, itinaon ni kagurangnan ang buhay kan sa iyang aki, tanganing ikita iligtas. Tunay na gawi nin pagpahiling nin pagkamuot. Asin ini itinaw sa tuya nin kagurangnan. Ang panahon mga tugang nin Kwaresma, pirming tinatawan nin doon, ang pangangaipo para sa tuya sa pagtaon nin panahon sa pagpamibi. Only in prayer, when we give time for prayer, when we come to listen talaga sa satuyang mga pangangaipo. Araw ka itong kung paano, itong babaeng Samaritana nagtaon ning panahon sa pakiulay kay Kristo. Asin na ipahayag niya ang sa iyang grabing pagkapaha sa kadakol na urog ng gayo sa presensya ning mahal na Diyos sa buhay niya. Baka sige ta sa nanghanap kan mga kasimbagan, kagutuman, asin pagkapaha, dito man nahihit talaga kung ano ang satuyang kaipuhan. Kaya amantang yao na sabi niya itong kulang sa satuya, kulang panangga, day pa man nasisimbagan. Give time for it. Give time for prayer. Listen to the Lord so you will really find time na magkaigwa kaning pagkakataon na himateon ano ang mga kaipuhan asin hinahagad mo sa buhay. Sabi niya to, si Kristo ang nagsisimbag sa kapahaan na iyan. Siya ang burabod kan buhay na daing kasagkoran. Amen.
Nagtutubod ako Matindog sa Diyos ko. amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong adaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Tiripon bilang komunidad na nagsasamba, ako onyato ang pagkapaha ng sa tong puso sa mga spiritual na bagay, asin may pagsari kitang mamibi sa Diyos na iyo sana ang makakahimaha sa tuya. Ang satong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang Santo Papa asinan mga obispo kan simbahan, maging mga mabisang saksi sa pagtubod sa saindang pinapahayag na mahikayat sa gabos na banwaan sa pagmidbid kay Jesus bilang sa indang paraligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa Diyos no nadalan, sa pag-ugid ninda nin mga kinabano na kaugmahan, mamuklat sa katotoohan na ang kinakban da makakatao kan lubos na kaugmahan, kundi ang Diyos sana ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong pagpinitensya, ngunya na kwaresma, kita maging urog na bukas sa Espiritu kan Diyos no na pagkamuot na nagtutubos sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, sa isip asin sa hawak, mag-ako kan sa tungtabang, sa saindang kaluyahan asin kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga kadugo, asin mga katuod niya tunggadan, makalaog sa Diyos no na eerokan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inaako mi ang samong kasumbikalan, sin ang samong pangangaipo nin sa imong kapatawadan. Warasan sa mo ang gabos sa tabang nakaipuhan mi, tanganing lubos kaming mabuhay sa aki mong si Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Matindog ko. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako, asin ang sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining mga sakripisyo, kaugaying itugot mo, na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maginguhang magpatawad sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Takang naghagad siya sa Samaritana na painumon tubig, linalang na niya sa iya ang balaog nin pagtubod, asin nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod. Kaya pinalaad niya sa iya ang kalayo ng Diyos to na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, sin kaibakan mga angheles, nag-uumaw kan mga kabagsikan mo na nagsasabi, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran ka kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikay nagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sa kot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin itinaw sa iyang mga disipulos, taan sabi, magako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Kaya niya sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kalis, sin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iyang mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, kaya ni ang kalis ang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya, sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Giramdama kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Obispo si Rolando, sinkan gabos na klero. Siring man giramdama sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimiibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Virgena, ina akan Dios. Si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nakaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa sahiya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, hasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, hitao mo sa muyangon, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles,
Katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamunin katuninungan. Tolis peccata mundi, awi kami, min katuninongan. Uyan, kordero kan Dios, piya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamiibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hali sa itaas, mapakumbabang nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa formal na pagpresentar kan Easter Angel 2023 candidates. Sa tuyang apodon, si Mrs. Vivencia Labay, ang sa tuyang Parish Pastoral Council Chairperson. Namumutan niya mong Kura Paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, buot niya mong ipresentar sa imo, kaibakan banwaan, ang mga kandidato, i-kandidata kan Easter Angel, ngunya na taon. Pag naapod po ang sa indong pangaran, pagpasiring po sa inotan. Kia Fatima D. Admana, nag-eerok sa Libotan, Naga City, sponsoring organization, BPC Liboton. Chris Pauline A. Añonuevo, hale sa San Felipe, Naga City, akin ni Juan Paulo Añonuevo asin Criselda Ables, sponsoring organization, Our Lady of Peña Francia Association. Madan Res C. Armea, hale sa Acacia Interior, Abella, Naga City, haki ni Reden Armea asin Marivic Armea, sponsoring organization, Knights of Columbus. Jonica Biel B. Armenal, nag-eerok sa Parkview Village, San Felipe, Naga City, akin ni John Vicarlo C. Armenal asin Bianca Camille Armenal, sponsoring organization, Parkview Pastoral Council. Ina Cassandra B. Bergonio, nag-eerok sa San Felipe, Naga City, akin ni Emerson L. Bergonio asin Nina Francia B. Bergonio, sponsoring organization, Parish Youth Ministry. Alexa Marie M. Buere, nag-eerok sa Cararayan, Naga City, akin ni Alexander Buere asin Cynthia Buere, sponsoring organization, Children of Mary. Al Anthony Corpus, nag-eerok sa Bagong Bayan Sur, Naga City, akin ni Augusto Nino Corpus asin Alma B. Corpus, sponsoring organization, Lectors Ministry. Titus Adrian B. Corpus, nag-eerok sa Bagong Bayan Sur, Naga City, akin ni Augusto Nino Corpus asin Alma Corpus, sponsoring organization, Catechetical Ministry. Atia Dominic Grafal, nag-eerok sa Peña Francia, Naga City, akin ni Cherry Hill S. Grafal, sponsoring organization, Collectors Ministry. Jacinda Wiley T. Imperial, nag-eerok sa Santa Cruz, Naga City, akin ni Winston Anthony E.J. Imperial asin Julie T. Imperial, sponsoring organization, Apostleship of Prayer. Stefano Andres B. Macaraig, nag-eerok sa Concepcion Grande, Naga City, akin ni Alan Res Macaraig asin Kathleen Macaraig, sponsoring organization, Divostra. Paul Angelus B. Marcaida, nag-eerok sa Peña Francia, Naga City, akin ni John Paul Marcaida asin Julian Marcaida, sponsoring organization, Barangay Pastoral Council of Peña Francia. Nikki Jane B. Margallo, nag-eerok sa Libotan, Naga City, akin ni John Nick Margallo asin Maria Zara Jane Margallo, sponsoring organization, Collectors Ministry. Ailey Marie Palmes, nag-eerok sa Cararayan, Naga City, akin ni Emmanuel G. Palmes asin Maria Isabella G. Palmes, sponsoring organization, Our Lady of Peña Francia Healing Ministry.
Wayne Joaquim D. Paz. Nag-eerok sa San Felipe, Naga City, aki ni Ruel N. Paz, asin Paloma D. Paz. Sponsoring organization, Deca Homes, Granville 1, Area Pastoral Council. Althea Briel A. Von Posel. Nag-eerok sa Calawag, Naga City, aki ni Anthony M. Von Posel, asin Jomabel Asupardo. Sponsoring organization, Legion of Mary. Pia Micaela M. Ravago. Nag-eerok sa San Felipe, Naga City, aki ni Marco Paulo Ravago as in Princess Ravago. Sponsoring organization, Colping. Blythe Isabel Sanchez. Nag-eerok sa Aeroville Home, San Felipe, Naga City, aki ni Ezekiel Sanchez as in Daphne Serrano. Sponsoring organization, Area Pastoral Council of Aeroville. Shania Althea D. Tapia. Nag-eerok sa Deca Home, San Felipe, Naga City, aki ni John Tristan E. Tapia as in Maria Arlene D. Tapia. Sponsoring organization, Deca 1 Area Pastoral Council. Bibi, mga aki, atubang ka mo duman sa mga tao po. Pwede po magtalikod, pwede magtalikod. Atubang ka mo duman sa mga tao, atubang po kamo sa mga tao. Yan, atubang po sa mga tao, duman po sa tao. Mga tugang, inipuan mga aki, mga kandidata nyato, kandidata sa Easter Angel ngunya na taon. Papasalamat po ako sa mga magurang kaining mga aki, sa mga sponsoring organizations na naghikayat sa inda, sin sa pagtugot kan mga magurang, na iayon na sa indang mga aki para sa tuyang Easter Angel ngunya na taon. Ang makukuata, kung igamang kitang makukuan na kantidad, gagamito niya to sa padago sa pagpakarhay kan sa tuya po na parish hall, tanganing mas makapag magamit niya to makatabang sa mga formations digdi sa tuyang parokya. More blessings to come for the family, sa mga magurang kaining aki, sa mga pamilya kaining aki, sa inyong pagtugot na iayon sinda ngunyan sa Easter Angel nyato. Upakan po nyato. Kaya ano iba dyan sa Indo, makaka-receive ning sobre, duro dagdagana po sa nangitao, tabang napadago sa simbahan. Iyo po. Mga aki, pwede na po, mabaw po kita sabay, sarabay mabaw. 1, 2, 3, baw. Yan. Balik na po sa tukawan. Announcement. Anunsyo. Unholy Rosary Minor Seminary, minaimbitar sa gigibuho na 3-kilometer fun run na may titulong Run for Future Leaders. Ang aktibidad na ini igwanin katuyuhan na palakupon ang pakasabot na ang seminaryo sarong-harong kung sain pinoporma ang masurunod na lideres kan simbahan asin sa syudad. Ini gigibuhon sa petsa 18 kan Marso sa oras na alas 6 nin aga sa Seminary Basketball Court. Pwede pong mag-online registration sa Facebook page kan Holy Rosary Minor Seminary, Junior and Senior High School Departments o kaya magbisita sa opisina kan seminaryo. Makisumaro asin tarabangan kitang magpalakop nin bukasyon sa pagkapadi. Financial Report, Collections for the week, February 27 to March 5, Cash Receipts, Daily Collections, 17,652, Sunday Collections, 33,627, Second Collection, Pro Seminary, 10,441, Collection Boxes, 8,770, Total Collections for the week, 70,490. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Aldwin Cuadro, Jan C. Balderrama, Erlene Canada, Arsenia Santa Ana, Ortega family,
Anonymous, Mercy Malapitan, Zaide Wee, Victor and Rosemary Gavino, Jimeno family, Beth Ante and family, Mary Rose Evangelista, Nance Rintoy, Gemma Laburdo. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat. Signed, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na ang gabos, Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyon naman lagod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asinanaki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Sisay mananabubuhay para sa sadiri lamang. Daing sisay mananagagadan para sa sadiri lamang. I-request ko po giraray si mga